My people, Commenters Association, una know say I dey talk am say na dem na im be the leading party o, na dem na im be the ruling party for social media. My people, this advert wey e be say Judy Austin do for here, e don cause a lot of problem, no be small thing at all. To the extent say Yul Edochie don provoke say na May na im hire people wey e be say dem take attack Judy Austin for comment section. My people, as me and una dey talk now for this advert wey Judy Austin do for im Instagram page, fear no let Judy Austin open comment section. She just lock am because the kind of attack wey she receive from Online In-Laws Association and Commenters Association, e too big, no be small. Well, this matter na just gbas gbos. But before we continue, make I quickly throway salute to all my fans wey e be say without them, I no go for fit do anything wey e be say I dey do for this my YouTube channel. And na God na im go reward una. And you wey e be say you dey join me now for the first time, help your sister subscribe to my YouTube channel and make you no forget to hit on that notification bell in case I upload new video, make the thing for reach you on time. You wey I no beg you, just go there, go subscribe by yourself. Na you do me well pass, and na so God Almighty go take reward you. For here na Pidgin English we take dey knack our own tori. My people, no be small fight o, no be small quarrel dey for Yul Edochie community. Hey, my people, the thing, e too, the kind gbas gbos wey e be say Commenters Association and Online In-Laws dey give Yul Edochie and Judy Austin, e no just be small thing at all. To the extent better fans dem don call Lizzy Gold make e stay away from this saga o, make e just suffer tell Yul Edochie make e no help am post any advert again. If not, as dem dey receive, Yul and Judy Austin dey receive insult, na so she herself go dey receive insult. My people, Judy Austin, she don go lock her comment section again because the kind attack wey e dey there, e too big. Make una no forget say I dey use am sing here every day say Online In-Laws Association and Commenters Association, dem say dem no go let am get peace until she free the man, make the man go meet im family. So because of that one, every seconds dem dey for her Instagram page, her Facebook page, dey give am woto woto to the extent she just, this particular advert wey I show just now, she just lock am up. Comment, you no go fit comment o. Na e just be wetin dey happen now. And according to the matter wey e be say e dey for ground now, be say Yul dey vex for May Edochie seriously, my people. E feel say as dem dey, he and Judy Austin dey pay commenters make dem take dey attack May, maybe na so May still pay people make dem take dey attack Judy Austin and him. He no know say na the love and the humbleness wey e be say the love wey people get for May Edochie and the humbleness wey e be say May Edochie play for this whole drama, na im be wetin dey sweet Commenters Association and Online In-Laws wey dey take dey fight on behalf of May. People wey dey fight on behalf of May, so they never communicate with May before. They never even tell am say no. They just dey do am based on how Judy Austin and Yul Edochie do to this woman. So my people, according to the matter wey e be say e dey for ground now, be say then I come dey talk say May Edochie no wan fight by herself, but she dey recruit people make dem take dey do am on her behalf. Na im some people come say May wey dem know can never do such thing. Say May Edochie no get that kind wicked mind. Even with the love wey e get for Edochie's family, e no go fit tell anybody make dem dey help am dey insult her husband. Say that one no dey possible. But my people, according to how the thing dey go now, be say Judy Austin, she never post now because her Instagram page, she don lock the comment section, except the one wey e be say e first dey for ground. And the way wey e be say Online In-Laws Association and Commenters Association take come out now, the speed wey e be say they take come out, una know say na five five fingers na im God be give each person. But this time around, e be like say these people, they don recruit more than 10 join their fingers wey e be say dem take dey type. Dem just dislike Yul and Judy Austin because of the way wey e be say dem take perform. And Yul Edochie no expect say if he announce say he marry second wife, say the insult go reach like this. My people, this thing happen for, I think, April, May, June, July, August. Na 4 months now. Imagine person wey dem dey insult for good 4 months. Make una check how that generation go be tomorrow. Well, my people, dem say May Edochie say she no get hand, she no know wetin dem dey talk about. So for the advert wey e be say she be do, una know say when she, our beautiful May, I think that was last month, she come do advert concerning one tea. Wey e be say if you drink the tea, the tea go make your tummy go flat instantly. Then people come dey refer Judy Austin dey put for that advert. Dem come dey tag her name put for the thing say make Judy Austin go buy this tea or make Yul Edochie buy am for his second wife. So Judy Austin na somebody wey e be say she no get wisdom, she just dey do bra bra bra. Na as her breast just big, na so her brain be, everything empty for the brain. Now you see say May Edochie do advert of tea, then you come come again, you come go do the same thing with a different company. Na there na dem come for am. And that day when May Edochie do that advert, make una no forget say Yul Edochie come carry the thing come go for e Instagram, and people come say yes, so dem thank God for May wey e take bring out this idea. This tea go good for Judy Austin. Dem come dey write am put for Yul Edochie comment section. Then Judy Austin know say Commenters Association no wan use eye see her, online in-laws no wan use eye see her. She come go do the same advert again concerning flat tummy. Na there dem begin dey fire her, say make she add breast flatting join am. So my people, the insult now wey e be say these people dey receive, una know say before Yul Edochie be just dey count am say na normal thing. No, this time around the guy don dey vex, and the thing now e don dey shame the guy seriously. Una see am say going to 2 months now, he and Judy Austin, dem never come do their live broadcast wey dem be dey do for Yul Edochie page. And my people, he don still divert from their movie now. The whole movie wey e just dey into now, Judy Austin no just dey at all at all. Na he and other company na he dey produce the film, dey market am now. Why? Because the insult wey e still receive from that the enemy, e still dey big, no be small. Abeg, my young girls wey never marry, say no to sugar daddy and say no to second marriage, because this Judy Austin own, e too hot, no be small. And no be something wey e be say we go pray make our loved ones join put, because the insult wey this woman don receive, e don too big, and the shame now, e don dey befall upon them. Well, my people, I pray make God Almighty just give May the grace. Well, hope to see you guys in my next video. Bye.